एक मिनट प्रभु जी, आप अनम्यूट हो जाइए फिर से। Hare Krishna, everyone. Now I am reciting Sharada Stotram in praise of Goddess Saraswati. Namaste Sharade Devi Kashmirapuravasini Tvamaham prarthaye nityam vidyadanam cha dehi me Ya shraddha dharana medha vagdevi vidivallabha Bhakta jivvagra sadana shamadhi gunadayini Namami yamini natha lekhalankrita kuntalam Bhavanim bhavasantapa nirvapana sudhanadim Bhadrakalyai namo nityam saraswatyai namo namaha Veda Vedanga Vedanta Vidyasthanebhya eva cha Brahma Swarupa Parama Jyoti Rupa Sanatani Sarva Vidyadi Deviya Tasyaivanyai Namo Namaha Yaya Vina Jagat Sarvam Shashvat Jivan Mrutam Bhavet Jnanadi Deviya Tasyai Saraswatyai Namo Namaha Yaya Vina Jagat Sarvam Mukamunmatta Vatsada Mukamunmatta Vatsada Ya Devi Vagadishtatri Tasyai Vanyai Namo Namaha Iti Shri Sharada Prarthana Stotra Samaptaha Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare.